siapa pernah perasan benda ni? Apa beza antara kita influence dengan kita convince? Siapa perasan? Beza, ada beza? Convince dengan influence. Sebab kalau saya pernah beberapa kali lah kan, tak pandai lah nak convincekan orang. Sebenarnya dalam kita punya bisnes ni, kita tak perlu nak convince, kita perlu influence dia. Okey, apa beza convince dengan influence? Setakat apa yang saya punya study lah. Okey, convince ni dia cuma nak bagi dia percaya ataupun setuju dengan argument kita. Faham tak? Tapi dia tidak sampai untuk dia take action. Tapi kalau influence ni, dia lebih daripada tu. Pertama, dia setuju dengan kita tanpa kita paksa dia, dan yang paling penting adalah dia ikut apa yang kita buat. Sebab tu nama dia apa? Influencer. Kan? Dia tak ada saya kerja apa? Saya sekarang jadi convincer. Ada tak? Tak ada kan? Influencer. Sebab tu dalam konteks ni kita perlu jadi influencer dalam takaful. Maksudnya kita boleh influence orang untuk apa yang kita buat. Sebab apa kita buat, orang yang akan follow. Sebab tindakan itulah sebenarnya penting. Kalau katalah you pandai buat macam mana pun, terangkan itulah, convincekan dia bagus, lalas saya tanya wife saya tanya, husband saya tanya, pakcik, makcik semua meeting, dan tak buat decision pun tak guna. Sebab kalau influence ni macam mana, kalau katakanlah okey, siapa belajar ni yang 8 practices tu, 8 practices of effective leadership, ada tak influence kat situ? Nombor apa? Nombor 5 kan? Okey, sebelum tu buat apa? Kena buat apa? Sebelum tu build mutual trust. So, macam mana nak build mutual trust? ATBB. Kan, gunakan awareness, trust, building, behavior. Maksudnya, you kena biasakan gunakan ATBB punya formula ni, kan? Purpose, connected, ability, dependability dengan believable. So, yang penting 3 benda yang utama. Purpose, connected dengan ability. Purpose ni maksudnya apa yang you terangkan ni, apa yang you cuba sampaikan ni mesti meet dia punya purpose. Sebab tu tadi kan Su kan punya cerita, you nak push apa? Plan aspirasi. Tapi dia ada benda lain. Kan? So kalau maksudnya, kalau katakanlah you push juga, mungkin sesuatu dia tak nak ambil. Sebab tu bila kita kena faham dulu satu, apa dia punya purpose. Kan? So dia purpose untuk macam ni, untuk saving education plan dia. Kan? So dia okey dengan idea on income replacement for parent, tapi pada masa sama dia nak ada return lebih tinggi dekat pure unit trust. So kat situlah sebenarnya kita kena faham, oh ini purpose dia. So kita jangan lari daripada tu. Kalau kita keep on against dia, penat nanti. Sama juga, bayangkan kita buat handling objection gunakan ART tu, kan? Acknowledge, relate dengan turn it around. Nombor 1 kena acknowledge dia, jangan create argument. Okay. Lepas tu get connected. So get connected ni yang kadang-kadang mencabar sikit. Get connected ni you kena, sebab tu get connected ni kena faham bagaimana NLP punya teknik sikit lah, kan? Contoh macam gunakan mirroring lah. Lepas tu kita kena tahu dia background apa yang dia suka, kan? Sebelum tu kena build up rapport dulu. Sebab tu sebenarnya kalau kawan-kawan ni lebih senang sebab you ada previous history punya connection. Okay? Dan last sekali, you kena tunjukkan you punya ability. Sebab tu penting ya, kadang-kadang gunakan function calculator, gunakan lukisan, gunakan graph, gunakan beberapa kita panggil alat bantuan menjual ni, kan? Sales sikit lah, pasal mudah dia. So kat situ sebenarnya memberi input yang lebih dan memberi satu tanda ataupun indikator yang you ni tahu apa you buat. Orang kata kita panggil expert dalam bidang you lah. Dia expert person. So kita kena buat sampai macam tu sekali. Jadi bila orang boleh nampak macam tu, untuk nasihat-nasihat yang berkaitan dengan kita punya bidang, dia akan minta kita punya advice. So kat situlah sebenarnya pentingnya influencing power tu. Okay? So saya tak nak panjang benda ni. Benda ni sebenarnya kena banyak praktis. So you buat dulu apa yang saya suruh buat ni, insyaAllah, kan? Lepas tu nanti mungkin boleh share untuk kita punya next punya sharing lah.